Fáilte isteach go dtí an-chuid ceacht Duolingo agus Cuirim as bhuail isteach chum a ríist tá snóid is up. Is a bhíoch lár é mar sin is a bhíoch lár é, bhíoch lár seaché. Ba sé lorg an taistúcháin don go a rán nó rán mar a léim sér. Fágan an-chuid caintóirí dúchas amach an é rimis rán. Stocha tuisciúilte níos fusa le rám a bhíonn tú githe ráin gach lá fágan tú amach litricha orintha mar sin a d'eireann tú dtí. Táim. Táim. Ólann sé. Ólann sé ón rithir ól sa naimse lárach a ríist banúsach a siad cumáid gach éonad banúsach. An taistúcháin don go isce ar sin isce á sé lorg focail fuinteach a ríist an tuisce ó isce agus ní athraíonn an focail son sa tuisiil ginneadach. Bhíonn tú a ggóil isce ní athraíonn se. Pól. Pól sin anim den éigent. Tá úl agat. Tá úl agat nó tá úl agat. Isce as de lurg ar dúir sa ríist isce focail fuinteach mar sin ar chuann tú an bheimis an tuisce a thá gceist chuann tú tí bheimis an U. Ríist as de lurg rán a rán tíad fá rán is féad rán ar nós mise agus a thairríonn sé sa tuisiil ginneadach bíonn tú i gcithe ráin cailíonn tú gin deile mar chéann tú sna fotheidil is up a gin deile bhím sin idir an éifeada agus an N i gcithe ráin. Mar sin an bhíoch lár. Ólann sí isce. Mar sin aimseir láireach ólann sí isce gach lá bhíonn sí ag ól isce. Mar sin an bhíoch lár agus an tuisce tha siad a lurg. Well, stocha an bhíoch lár agus isce ní dócha sé lurg an tuisce má bheith sé sin beidir riomhaireachta faoin trása. Táim. Mar sin táim a ríist. Aimse láireach tá táim. Tá úl agat. Aimse láireach brónam don bhríthir bí. Tá úl agat a deir sí. Se tá úl agam. Pól. Pól tanim as sé lurg P ó fotheidil pól. Ihim rán sin ríist ihim rán nó ihim a rán. Táim a ríist aimse lárach bríthir bí. Sin há úl agat. Úl agat, a úl agam, a úl agé cé, a úl agóin na gcuid a cu. A úl ag gach éine. Ólann sé. Ólann sé doch gach lá. Ihim rán.
agus sin ceacht eile cíochnathe I gcuin an siú ceacht agus na ceacht na bunúsacha na ciad cín dianta gcuin Gurf mágad as fiochantar bhí seo le a háil fág ardóg an uachtar má hastíine go leanó ar rám a raig an sásta leis an dachaíochtar fád háisih tuairtom agus má há aon ceisian a gaibh in éair le a háil fágiad sna teachtarachtaí faoibun an físeáin slán go fóil.